Moie Jérôme. Moien Astrid. Wéi geet et der Jérôme? Tiptop, alles an der Rei. A bei dir? Och alles an der Rei. So Jérôme, ech hunn héieren, du häss en neit Buch erausbruecht. Jo, hei ass et. Et heescht 170 Witzer op Lëtzebuergesch. An nieft dem Buch gëtt et och nach eng Audio-CD fir d'Witzer ze lauschteren. Oh, interessant. Ass d'Buch nëmmen op Lëtzebuergesch? Also d'Witzer sinn natierlech nëmmen op Lëtzebuergesch, mee ënnert de Witzer stinn eng ronn 1700 franséisch Iwwersetzunge vun de Schlësselwierder, fir datt och eis auslännesch Matbierger eng Chance hu fir dës Witzer ze verstoen. Ma dat ass jo eng fäi Saach, da liese mol e puer Witzer. Ok, da liese mer déi zesumme vir. Also hei zum Beispill den éischte Witz. Du muss mer hëllefen. Ech weess net, wat mat mengen zwee Papageien lass ass, mee déi zwee jäizen de ganzen Dag, Mär si Klonten, mär si Klonten. Oh mei, ma da bréng se mol heihinner, ech setzen se zesummen an ee Käfeg bei mäi Papagei, dee biet nämlech vu moies bis owes, vläit hëlleft dat eppes. D'Madame bréngt hir zwee Papageie laanscht a si ginn zesumme mat dem fromme Papagei agespaart. Knapps dobanne fänke se nees u mat blären. Mär si Klonten, mär si Klonten! Hei fänkt dee fromme Papagei u mat brëllen, Oh, merci, Här! Hues verstan, Astrid? Jo. Här Dokter, Der musst mer hëllefen, ech mengen, mäin neien Häerzschrëttmaacher, deen ass schonn nees futti. Ech brauch nëmmen ze houschten a schonn geet d'Garagepaart op. So, Tatta, funktionéiert däin neien Hörapparat? Jo, dee geet tiptop. Ech hu schonn zweemol mäin Testament g'ännert. Wonnerbar. D'Nopesch gesäit, wéi de Pitti e grousst Lach am Gaart vu sengen Eltere buddelt. Pitti, firwat gruefs du dann esou grousst Lach am Gaart? Ma mäi klenge Goldfësch ass dout. Oh, dat deet mer awer leed. Mä fir esou e klenge Goldfësch brauchs du dach keen esou e grousst Lach ze buddelen. Dach, well de Goldfësch, deen ass am Bauch vun ärer Kaz. Schlëmm, he? A wat ass där da geschitt? Firwat hues du zwee blo Aen? Ma ech stoung gëscht nieft enger Damm an déi hat de Knapp vun hirer Blus opstoen. Jo, an dunn? Ma ech hunn de Knapp zougemaach, mee dat huet hir net gefall an zack hat ech eng an der Gladder. An dat anert blot A? Ma well et hir net gefall huet, hunn ech de Knapp nees opgemaach. Pass op deen doten op, deen huet 500 Leit ënnert sech. Oh, ass e Chef vun engem Betrib? Neen, e schafft um Kierfecht. Här Dokter, ech hunn e Problem. All Mueres ëm 6 Auer man ech meng grouss Kommissioun. Ma dat ass dach super! Denkt emol un all déi Leit an Ärem Alter, déi total verstoppt sinn. Déi wiere frou, wann déi sou reegelméisseg hir grouss Kommissioun kéinte maachen. Jo, mee ech ginn eréischt ëm 7 Auer wakereg. D'Buch an d'CD 170 Witzer op Lëtzebuergesch fannt der elo an alle gudde Librairien. Dir kënnt d'Buch an d'CD och iwwer Internet bestellen, an zwar iwwer d'Internetsäit www.witz.lu oder direkt bei den Editions de la Rosa zu Krauthem.